Wetadzuka asile vainga chinya pera moino mairi mumaji amapenalty achikoka ngaro hapo ndevawunira akapene papa Wetadzuka koma wakalabe pasi tactics. I said captain wablokana ndaula kuti zukuchurukira kwambiri so most of the even kusuka maule sentiment mene bachanga pe captain komano itsamene kuti adzipanga kondemu zimene fa kupanga costume yako kanira koma zimatipwetekanso nthawi zina even takaukhudze koma sister teke menya mpira utali kutaka upese sopano ndi chisisi maonga ausogosako pang'ono timu ya Mighty Wanderers sikana go ngatunga kumbukire afano chisisi maonga mwai mbali yomwe imene naponya Wanderers akozoponya mpira utali sopano sacho sako ni the 4 minutes njikao choyamba amenya msanga Stanley Sanode ali ni mpira kupasa be goalkeeper wao ndiye sa aisa kuti mwina zingochedwa kwambiri koma I don't think so zimathandiza mabe kupanga attack nkwabwino for Silver Seconds limene yukuina mipira mbiri amgwetsa po free kick ni Felix Ngodeka captain yes Ngodeka ndicho captain amene koma wa mwamba ngwa na lese ben captain zinango chitika imbe moja alimbane kumene kucha chapa fupi mabe ni Floinina ya timu ya Silver Seconds walo wajisisi maunga ama ipeselera timu ya Mighty Wanderers kwa leo zigitike pasa chikoka ajese njomba mbambande footwork menya mpira wabwino wa confidence a Silver Seconds mabengo fupi pano Silver Seconds limene lipa mpira kwa mbili anali kasula za sindabari so pano udaka pese ni Innocent Chema utamenya mpira utali chase down by Sandukira fika kwa sanga Wanderers inakaosema kupakati uchizifunga pano pa center so pano yukulamulira ndi Silver Seconds mabe palibe imeja chitika ali ni mpira so pano yengelera ajese njomba pakati wa Jesad koma wachedwa kwa mbili alekeka uzigwetsa sasinda mbali so pano kapese Isaac Chekaliat ndi Wanderers yusonoleka pang'ono savina na ukawiri katatu kwa kudon tukubeza somboye kwa Isaac Chekaliat awali chani kodi the Floin ya Silver Seconds zanga ben captain anokokotera eka koma oimbirayo anaonetsetsa ndi tukulimene bo sisida ende zanga ben captain kinimbi usaponya mpira ufupi kubeza mbuyo sopano kapese Maxwell Pipe captain wake sabenya mpira utali sopano FTH Cup final sumbako ni mutu kumbuya nali Jilenda koma be pakata pa nali Levson Makaniso amuyangane ndi kinimbi kudala ndi sisida teke ndi promise kamwendo sopano atofika mbele the box asinde mbali blocked full stop immigration post mbambande kuchosa ndi Silver Seconds mbambande kete mula Seblon Kalima pakati yengelea kwa uchizi funga ampasile pang'ono mbambande kwa Levison Makaniso kubwera ndi funga moja akozoweka cross ya bwino apite nao ni wino ntondodoka kona kwa pesa amamwenga na Andrew Joseph kwa mpira unalochuruka ulompase mtutumu ya gato masanga upese so ni koki ya Nyamata timu ya Mighty Wanderers okabeja ndi Daliso Kungwa anaserera po Mighty Tigers ya Bambalu Fandika yengelea sopano we kumaking from behind kwa sister teke anali kasiri wa Mighty Wanderers jesa njomba baadhiri za tekadi chako changa useterete sopano anali sama wangolo kumene ucha Stanley Sanud au sepule bida usokolo akopeze kidimbi kodi Wanderers ilikonga mkwetako kumuimisa kwa kuti pilopitilire uchiza lichapompo au landilire mani Mighty Wanderers sopano wasungulia ngati nguli Isaac Chekaliat za sinde pakati so pesa kwa kuponda Mighty Wanderers kwira sinda mbali Felix Suru wasindadi kwa timu Fesero Wemba ikubera Mighty Wanderers akozomenya from a distance kwa sama ajengelea sopano mwina funa lowe penalty box po jengelea lowe penalty box amukwetsa agoni nchani full stop amwimisa kuma istasimbo yangalira kumbali Sanchez menyako sanga odulako ndi uyo kaswiri alo jengelea sopano timu Fesero Wemba pasire ndi sama
chikawo chakoza bweza mbuye pang'ono maite wonders yakazikika chako kwa blessings akwesa crossing atigine moja pana maite wonders uyo ndi kudonto koma kudonto into bafu zikoneka kuti zikuchepa kwambiri kwa Sanudi alini mpira kupasa Felix Zulu sopano kwa Kaswiri Timothy Ruimba usogeze pang'ono pakata Jesse Njomba za tekadi padhiri wapasa uchizi funga sopano Mabendi Zebron Kalima usogeze sokolo uyo ndi Kaswiri wa maite wanda sumuchikira chingira Kaswiri Andrew Joseph Lero alinkwapa Emmanuel Nyirenda a fantastic very tight amusunga kuika mkwapa Andrew Joseph amusunga kwambiri koma asamale chifukwa nthawi zonse nyamata amene amatha kungooneka pa chigoli imene zachitika. It's a yellow card. Let me just confirm kuti yapita kwa ndani yellow card imene paoneka ngati panali kutafunira referee panali kutafunira ndithu referee pamenepo ikuoneka yapita ndithu yapita kwa Kaswiri otseka kumbuyo Emmanuel Nyirenda walandapo yellow card. Yellow card aleno zanga bank captain apita ndithu kwa ma defender kwa kafa. Yellow card yoyamba inapita ndithu kwa Daniel Lamek paso apita kwa defender wina Emmanuel Nyirenda. Zikatere oyetseka kumbuyo amene kuti asamale kwambiri and mwina kama kidukawo kama kakovuta kopa kuti anything akan cost team zanga bank. Sapoja sopano maite Wanderers kuti ipite kusogolo kwa timu ya Silver Strikers. Mabe kumbuyo chisa cha Salamu mpya Maxwell Pipe. Chose kwa mpira wazindi choke. Amsunga kumene kucha Neni Nyirenda versus Komabe iyo ndi Silver Strikers mwayi kusadulako anyamata maite Wanderers au seseresa pang'ono Sanle Sanuda anapita kwa mwezi fera tamangeni wilo la ndono kaduse padhiri wabejesa kwa muntu anali chisa cha Salamu mpya Nixon Ginimbi Mwase wauzo konda timu ya maite Wanderers pang'ono 58 minutes komantavi igala liyonse chiri chose chikozo chitika ukaponyayo akangana chukula kumbulumbuzi kuchirasiro kutakaponye Floyd Stanley SS Sanundi kenge kuma last aponye Floyd koma yaifupi amuyangane ndi Sama usatembenuka Sama pajangwazito anyengere amulandapo popanda nchito zenzen takatembenuke pacha Chester Town Pai Kaswiri anali uchizi funga kunyengere sopano koma utulusako watibu ya Silver Strikers uponye ndi manjanja matamaito Wanderers Yesu kumachitika motero okoponyayo azikangana udonta mafuta upigira akumakangana achokera kuchitipa kukamenya audio mwina ndi kunsanje zanga pika sapoja apoja ifupi kodi Sanundi sapoja pafupi ampasa Sanundi moja samejesa koso muntu Floin after Floin chikawa cha kumadzulo apoja ifupi sopano waukolo wako ndi Kaswiri chisisi mwaunga sanyengera sopano na Lefson Makalizo wausepula pafupi ni bwai wa Silver Strikers kupita sopano ni McDonald Lamek asamale nao Andrew Joseph chawike cha kumbali cha kukona mwina funa amenyese muntu kudikale kona kapena yengerera Mawidi Floyd Ben captain uyama tampira we olomutaka maka 5 uyama tampira Ben captain Andrew Joseph Floyd meneka Itali ikozo pesa chikoli Silver Strikers pa Floyd amena umenya McDonald Lamek amafika mugolo asamale ni mitu yajina Nixon Mwase aponye motani kunchesi kudikira McDonald Lamek sopano sabeja Floyd ya Itali sasumbako ni mutu blessing singini chosako sanga rubide batali kodi wopesa bendi McDonald lemwe ucha sause pula pangono ampase jisisi monga McDonald Lamek emoja au kodole kwa jisisi monga trying patpambali kwa kikianja matatimu ya maite Wanderers 60 minutes samu chikao chaka mutemute kupenda kwangula wocha ndagala sonse kelele wata kodi chichike ntani ndi Timothy Ruimba so tuvula mpira watali takopeza watulukako sopano oponye ni manja mata Silver Strikers amamfuna Sama amaudikira njala ya chaka chose aponye sanga sopano promise kamwenda likongo kumabe icho sekondi Silver Strikers sasumbako ni mutu maopa loving mbambande mabe pali Timothy Zulu alipompo blocked by Nyirenda ikubwera Silver Strikers mopya kwambiri ndi McDonald Lamek uyo ndi uchizi funga kudaopeze amjerapo akoze wika crossing cut koma amenyesa muno alike pakati soba zatekadi zungulira damjerepo anakokuza ko pang'ono pacha ko motulukako sopano Floyd olalo chuluka kwambiri anakaufera mpaka nakamenya billboard ya mbali
nzanga pa captain bibodi li pass pasipo ndizo nzanga pa captain koma okamenya Floynio akumachokera uchitipa okamenya kunsanje nzanga pa sapasiraso sopano ndi Emmanuel Nyirenda akozomenya mpira utuvu sautali sopano wantenga salemedwa fika mpira de box obweza mbuye pang'ono akozokuika cross mwai wa Maite Wanderers amenye from distance goalkeeper kungo kwatula badala late pakona penipeni kwesa koyamba kwa Maite Wanderers pakolo Austin kuyesa kwayamba ndithu mchigawo chimenechi chachiwiri nzanga pa captain. It was a good attempt but a baby shot whereby sunga nchinye ndithu chikoka unless and otherwise kuti mwina mwake wachitika deflection pilo manager akatenga ndithu Chisisimonga throw in saponya sanga Chisisimonga kwa Nixon Kilimbi Mwase mwaonga moja wangolo kumene magazose ngampa faster lesson umenya mpira utuvu tsopano fika pajota usumbeko sama sumbadi waliwilo la ntendo wadoka kodi au pese kubabe goalkeeper George Koka Likongo Singini atamangireko movina nao Mozo Sero team is it Wanderers alifans nzanga modzi wa Wanderers ndithu looks like couldn't talk if not mistaken alipanso Sero promise Kamwendo kwa tali kuona totero promise Kamwendo promise Kamwendo ndithu alipansi penipenipo tione madotolo afika ndithu kuti amthandize kwinako anyamata athamangira ndithu kwa opposite kuti akauzile kwa mwina ziwiri zitatu zimene mwina sizili nkuchitika bwino mbalomu kuti mwina akonze koma ndona ndithu maplayer atatu follow Wanderers ndithu kwadzutsa kuti tachotsani akalunguze tamangani ndiko mmodzi mwa iwo ndi Muhammad Sulumba Shahe ndamene alimene ndithu kuthamanga kuti mwina atha kuchita chakwaipa kamene atongolangiratu kumalizatu Silver Strikers so tione kuti azikale motani pamene Promise Kamwendo wakale wadedza Dynamos kulandira ndithu kulandira chithandizo chokera kwa madoto zafika ndithu kuti mwina mtango nyamulani mwina mmachira kuti mwina mpirawo upitirire wanyamulira mmachira kuti tione kuti abwereranso Peter Mgangira osakhulupirira kuyang'ana gulu limene lachoka mu chess chokera kuti zikuchitikadi koma ayi ndithu masola mpira ndimene amakhalira nzanga pa captain Promise Kamwendo wapitizwa panja kuti akammalizitse ndithu kunthandiza nzanga bench captain ndi Silver Strikers sopano ikubera ndi Innocent Chema au semeko kwa mpira watuluka kwa mbiri goki ya nyamata timu ya Maite Wanderers Silver Strikers chigawo chachiwiri tikozoonera kuna kuti ndimene kubera pafupi kugolo la Maite Wanderers Wanderers ya kamazi pano mwina the game plan yawo njotero chifukwa amaka ndi mpira mochedwa kwa mbiri koma sometimes mukamachedwa you be punishable you get punished whenever mukuchedwa you get punished koma the best way to defend ngati look at that wanda zingo tuvuza mpira akungononga mipira the best way to attack bench captain is to have possession mpira uchamuzikhala nawo is to attack koma Wanderers kuti apange even free kick akumatenga chinthawi even throw in kutenga chinthawi keeper wawo kutenga chinthawi mwina ndi game plan yawo mwina zitha kuyenda let's see mezinga khale koma cup game in Austin imakayo vuta chilichonse kozochitika I said and most of the people amene masatira mulato takaduka mazimezi and caught my ways mukamachedwesa sometimes you be punishable and at the end mumaluzaso let us wait and see we are here amene ndi uchisifunga sopano au sinde mbali ukapasira nako chako changa uchisifunga pakati Silver Strikers is all over now kusasinda mbali sopano ndi Makaniso Levison alo mchigawo cha Maite Wanderers kwa Chisisimonga ubweseso mbuye pang'ono kwa anamusindira kufafupi kunalize Brown Kalima ndi Chisisimonga takopeseko sopano mai wa Maite wa timu ya Silver Strikers yacho sako Maite Wanderers Silver Strikers ikubwera mopya kwa mbiri ikoza kuliza cannot even trust cannot be